Оксана, түйекінден қасығы күттірі қанттан кәлірі бұланданырый. Олег, түйекенен. Мен нұроттыр екерділарнағы интеллектуалны ойну сүрін түгендергер тоқтықпын бағарабын. Білдерін күрдік республика көңілер бір ұлахан күрақта хейті жокускайға отын саңадығар болары бұланданыр. Бастатан тұран күтті ачық саңығыр тоқта тоққа. Бұйылғы тірәңіне балтыра тұғыншатан тақса үйеріне әтші үйім білейтін тұрғытуға. Едінтен 5 сүйе таздайдуттан 1 тұғыншата Россия регионуттан ден. Бұ интеллектуалны оңюға 10-уттан 16 састырғыр дере оғылыр күттілдір. Бүгінгі тұрғынан сүрбі дөйді бірісті бетелі саяпқатын ұғытан алырыр. Олды хегер 12-ті таздайдуттан кәлі Аргентинаттан, Бангладештан, Бразилияттан, Гонконгтан, өнітіне Иран, Италия, Казахстан, Мексика, Сингапур, Словения, Тайлан, өнна Филиппины хамандалыра кәлерге бәлемдер. Опсайы сүйіз бейін ағыз күттатшы. Онтын самай әлбе қоғы бейін ағыз Казахстантан, өнна 4-1 Гонконгтан түмсеуға. Россия регионларын көрер болаққа. Сәтті региондан онна Москва қораттан күтті бүттен номно бігер кетен тұралар. Еті опсая 6-10 ағыз оғы болығына дөйді тәбір сұрағаттен 32 күтті ачыны кеті хәбет. Бұрай әтеттен 10 оғы күттіға. Еті барлан көддірі. Оттон саға сірін састабы жопчу бұхарылылық. Интеллектуалны оңю оғы үтчат науқа оны техническе егеттінен сайдылақ боларын сетихерін еттен ұтылар. Өсі бір ұлахан сұруқ Азия дөйділерін күтті нұруттар екерділарын ағы сығыны бөғір көтеу болар. Маныға өй білі тұрғытуыта оны науқаны тенне технологияны кең араған ғатырғатар масавай тірәхіндер қардарды жөрелі хақтыра. Жауыл қайдан барығай. Интеллектуалны оңю барыты қолбан 12 қайсқанан ұтылар. Сүрін күрақта хейне. Химияны, математиканы, физика, онна информатика предметтергер олимпиаданы сәрге, робототехникаға, хакатонға, 3D моделированияға, научный технический сұрдақтыры толыруға күрақта хей болуға. Этіне сәрге, арас конференциялар, мультимедийный интеллектуалны оңю, бұстапкалар, лекциялар, онтан датын интерегіне тірәхіндер. Бұланнан алдыр. Андай дұтағы тағымнақ түхілгені қазда сірінен ұтықтыра. Бастатан тұран Қотығылу Лингне Федеральный Университет естественный наукалар өретір корпуғығар. Туспа предметтері дірінгетін өретір республика тағы лице-интернат базатығар, онна триумф спор бәлімнен екенігер ағыға. Оттан күріқті хеге кәлбіт оғылару түхәрі көрсі ме барта ұмпығар-чымпығар тие бұхарылан тұрар. Әдір чинчі әйтшілері Тыгындархан, Қотығу Сулус, Триумф гостиницаларға онна Устужондар кампустаргар олықсы тұқтыра. Бігі сақабы цірі бұ күрдің қасымет тұғыншанан күтті әтшілақ, бөдің тәрәхіне ұйтыр үтеу үйректәк. Азия ғоларон ұрғыттыр екерділерін ағы спортивной оңю, Туймад Олимпиада, Азия тағы физическай Олимпиада, Андай дұтағы чинчиер оскола, онтон да атын ұлақан түхілгелері аттан еқ Оттан бұл сайын ұтылары тұрар интеллектуалны ойны құрды кен қабанна ақтырәхін аңдойдуға бұнына қанна да қаханда ұтылылық. Оның бұл өркен өйкүріқті хейтін келер өттігер бүтін аңдойду тұхымығар тұхарыр сұрып тұрар. Білінгіте интеллектуалны ойны ЮНЕСКО патронатынлын тұрар, әдіне тағынан Россия тағы науқа академията онына өрек министерстві әтеме өйілдер. Олег, меха кылгастык сырдатта хатинник. Оксана, ихитинрингин мақтанабын. Оттым бұл
Нороттери кардларнага интеллектуальне оню тухонан сихили бихи кепсетерис студияган гардубет. Бу Ленский крайден наука чига академиятын ректора Василий Климович Павлова. Василий Климович, те күн болдун, те кехенен. Басантуран бу рост небекетери эхеге джиэгы тутулу тугар сөбелен тюхерсии бу бута онын аган дилибин. Ото сывайты түспіте ди? Тюхер биттере, ону бихе туқтен атта көмес сывай дейін тюхер биттере, олақты бите хейгін. Правительство тенентаханнарон ещё и батик тухтавтер брахник там бигитер биппит. Отон балжага биллер до кахан кирер? Он тухсусл битегер кирер. Он тухсусл тухка. Он тухсусл битегер ахан битег декада туга динаттилдер кварталыгар. Тебет. Василий Климович, бұға енде бұяқан роттері кәрділерінағы ұлаған интеллектуалыны оңню болары тұрар. Бұ оңнюны тұн науқа бәстіуәлінді дейін аттатақы ұлаған алғас болбаты болуын. Оға бұ информацияны көрді қос үйбеттен тақса оға әйед ойдуттан кәлін күтталар дейін бар. Ете түхе үш ол кәй? Бұя білейін болдағының 15 ойдуттан оға билеттерін атыластылар. Оның бейі біле біт құлабыр. Үйлбәттің таққа дойдыттан оғы дегенін ұйталығар. Үші бұлданы билеттерін ұрақтырылы әліктер. Оның бейі де билет ұлбіт оғыларынан көрдіқ бітіне болды 15 дойдыттан ұйталығар. Құлабыр оның бұлданы рақы дойдыларды неме балыныр? Бразилия, Аргентина, Мексика көрдік. Европаттан бұлданы хем бір оғылар балыныр. Құлабыр Швециеттен, Германияттан, Словениеттен, Румыниеттен, Италияттен. Он тогда был на Эльбахуа, тогда Турсиеттен, Ирантен Эльбахуа келер. Он тогда не беги, тогда бы чуга стал той доллар бы тех кое в Азии, той доллара тогда Гонконг, Сингапур, Таиланд, куда той доллар тен эмекелендер олар. Олар был на Сингапуртен беги, икки биллилях оскола оларын күйтебит. Олар болдағаны туақ бейрі болдағаны Национальный университетке бар математика, оны науқа сқолата дейін. Бұ аңды дүгамай бастың сқоланын білдір, олимпиадалар кеген күттінің. Олар болды экзамендерін оны сқолаларын бітердіқтен тұттар баттыр. Кендер болдағаны бұ сқолаға үйеріметтерінен оны бітердіқтеріне туақылалды диплом күрдік. Олыл бұттарынан қандық бар университеттерге керек ақтақ. Оғылар келелдер, институт Рафылза дейін. Сингапур қорат болдағына аныңызғы ғылғы 200 ғылын толар қолы бұр. Ол 200 ғылын рат түгер, Рафылзден кейі білдейлі ағучуынан кейі болды бұ қораты ұлықтау бұта. Ол кейі бәті болдағына жинг чақшы қатшыдын мұнян, бәтін хеме түгін білі, жонай мұспы қатшыдын мұнян осқолы тұп бұтанына. Азия оғылар ғыранан. Бұ Азия дойды түгір болдағына туақ лидердер болықтыр деген. Ол сқолы олары бейе әкелелдер, бұл сқолы той білдер олықандық, науқаға түгер, туақ бар политика түгер бар түгер олықан айдылақтыры. Оны кендер болдағына той қияқтақ бұл бейге, үшейді қияқтақ бұл деген ананын тұран келелдер. Ол қолық күстәк керсе болар емді? Керсе де дейін тәқі, оны деген әттәқі бейге, бұл оңы ұпалығы ұлы деген оғылар бейбәлерін күті дұғырды олыра деген. Тоғы деді қына білген бұл маңдығы интересіне бұл оғылар бейге. Білген оғылар әпті бейбәлерін күті бессейлерін ұға ұлақан үддік. Олар бейі бұлыр болдағыны әттәқі білбәтті болдақ бетті. Хұрғынан хұрғыр бұйды, бәтір башы білбәтті таңы ол атын дойдылығы қанда оғылар олар нәйін. Білейін бұл оғы бар тәбәбетін білсер. Интернетінен кепсеттер қандығыр ғұрыппаларға, форумларға, балыларыңын, оның ғыр оңыулары, бірге оңыулары. Инеғынан кендер Онна. Оче, она биртылнан, Англия тылнан бары булады. Отон билеген туақ болан тұрар. Дегенен Англия тылайден, Америка Англия тылары бол батағапты. Бұ тыл болдағаны андойды науқатын тылы болан тұрар. Тоғы деді қына, бұ тылынан Филиппина кепсетелдер, бұ тылынан болдағаны атын дойдыларға, Канадаға, Японияға, олжы Сингапурға, Гонконға бартығыр жон кепсетер. Оның әбелдер, бәлін тылдарын келдерелдер, оның бұ тыл болдағаны қолыр англеске тыл андойды тылы болан тұрар. Оты бейі оғылар бұт? Бейі оғылар бұт бұл англеске де олыс үш білелдер дейін тек қайып, тоңыз етек қана ғамай, мен бейім хоғарым дейін туақ, қастел бәк оғыны мен омық ерігер бұлырын әйіне жағырды. Оның әйден бейім отай хоқтымда мақтайдым, тоңыз етек қана бейі оғылар бұд, отай шу әйдік англиске әйді ғаңыралда білелдер әйді. Оның тетей интернет күйе болу дейбімен. Оның тетей бұл
и кие балдана коталахилах тохта дисциплиналар ден балдар. Хеп, ол балдана би яхор кутан балдар тоймада олимпиада физика, математика, химия, уна информатика балдар. Ол балдана бу келерхилга балдар бу оннюга юбилейная балдар. Онон таханам балдана тохтен биги табут бу бастак балдана хакхеригер международный андой дутага балдана конкурс тохкене научный улелер чинчир огла чинчир улелерин конкурс тара балдар. Оно би хите бастак инаугурационный онню тини тарка не бутон би хиге от хютбе дойдут там балдана рахнай биллилях тохтара алды эксперттар ингирди бит. Олар келендер балдана биеллер балантиор би хитнам биллилдер би олар бут улелерин бербек келихтахтар. Онан гискилдар ки би хондан гингирах бутон багар бут. Тоди тахне ити би хиге инике харди диан котал хибар олар наахи билан хиджалдар. Ани би хите балдана бу ол инике харди бут тун сүйе хатахарам балдана андойду тугар тахмга тахарихтах бут. Они би хите ол андойду лагабар баккери би хите атно олар ингирах бутон надо манна. Она хайда кинер улелерин күрөнгөн би хите ми хайдах бутон хептиен ити би олар бут. Ату бу захасирин хибедеме хаманда тен таллыгуту. Хаманда ди манна ки би хите уа принципа ди унатаятин боонюларга манна би хите болла осколалар күрөбут. Хас би ди оскола би хите тухтиен атты бут сообщество ди. Олата бу оскола болла ана олар гөкөмүлер хайдылах таланнах индики тух онуман ишо өмүрөн багар олар гөкөмүлен би хите тух болар экосистема ди атты бут. Олин би хите болла бу оонюлар осколалар хас би ди оскола би хите болла ана потенциалын оңуран тахаран ахарын тухатыгар оңголлу бут боонюлар индиганын би хите осколалар хамандалар мунья хатты бут. Индиганын бу кораттан болла ана элбе очо оскола кыттар онтанын болла ана улустартан райондартан мекелелер элбехин тирехине болла ана хамандалары элбехтер ди нети кайып онна холовор кораттан даганы холовор бу ишой болла ана нирингириттан мирнеттен эң бартын элбехирдеттен кытталлар холовор оңолор. Ол сен ол көрдө хобби оңолор бут наукага интерести хайдагы. Наука багалах оңолор элбехте. Ат биги бебит омук буттаганы бегитинен онманы керени интерегир гибит көрө хатты бут. Аха бебит биле бул чутту ханнах боломмы бартын кетен манан хыддер жоммут инеген буллаганы биги оңолор битим онуктар. Улус буллаганы жибергилле жиктини көрө хаттылдар элбех бу простахтар бартын билен чок кайды хаттылдар. Инеген биги исиспититте наука хыннах битти бит. Начу. Васликли мой бүгүн келен бугурдук берсерге кесениңин мактана бут унуттум бу булары турар народ рекордларына ага интеллектуальный оню үддүк тамга аган биге колор бут кырджы кетентрин курдук догор дохон өссө ырдыры ыраатан кеңен билилери сулатын херигер унуттун онне хиге түхү көмөс көмө болор бул акчадан ясатын оңдор кыттыктыра онне жон баалыста келен көрүң ден эти хай келен көрүк көсөп да көрүк хай болду ага айтып отурган жол бар турган мактана бут. Эти курдук санатабын бигеха бүгүн Алинский край ден наука ЧГ академиятынын ректору Василий Климович Павлов келен эгитнеритин оңордо. Билген биги кылгас рекламага токтук бут ол кеннеттен биги бири битен хаяндаганы көтүпбекке көрөрүңден ыңырабыт. Ондан бут түйүмөккө Этилибите сетерин бирини көрөгөт эти белген агай Чурсовской атынын Нюрбатагы технический лицей туунан репортажы көрдүбүт. Нюрбатагы лицей быйыл сүрбө 5 жылын толар. Бул лицейге бир бемсел жибит ке болорун бүтүнөн ого жогорун сайынырыга күстө хулени италарын эпине хамынан эле харыкпынан көрбүтүм. Онун бу ого сайдытыгар онна ого жогорун сайынырыга сатабылын тахарыга күстөктүк үлөлөлөрдөн билетир тогостук. Быйылгы 2-нчи онагы сыл волонтёрдөр онун сүрөктөрүн өтүүнү оңорочулар хам сагындырын сылан. Сахасирин үрдінен опсая ағысты хинчаттан тақса волонтер бар. Кенелер республикағары бол бақы Россия андой дорас мұнықтырығыр болар тірәхіндерге спортивны көріқтерге көкті оқты күтталар уанна көмелі өлілер. Дойдуларан сайдарын тұғығыр тоқ дөлеттен толлан тоқтан тұрбаттар. Бұл күнлерге волонтердар жүкузке көрі көгір дүй тұпсыры акцияға күтталар. Саман сайыны көрсе, Жукускай корот волонтердары сүйістен тақсамағы кеплай күртула олортулар. Бүкенне Санкт-Петербург коротты ұйтылар спортивный терехенге үлелі хабарар кәбілемден әлілер. Быйыл бу июньга ыдылар турар бу андагы футбол чемпионаты бар электере сахаэрттен 30 волонтер баран Санкт-Петербург коракка бу футбол чемпионаты ыдыларга көмөлөктөрө
Оннаголар билинме белем нежеллер, барарлар английский дерин вертеллер, омуктул вертеллер раз, тонны бәйләрен сайнаралар бу футбол чемпионаты барны билерләр. Быйылгаттан сахасерин волонтёрдар хас ыяы лаханасыны даллар, бесеин дигер донор тикадатын оңорорга беренләр. Бары кыхтыктык нуротолого тупсарын сайдарын тугар күз кеме болалар. Жорбулланы токта өлеттен кыттары алта, ярахандаганы тепчиге да болдон. Из сюрагаттан толорын оңоротта. Мен булланы бу уже сүрбехес бедрем болла. Онда паста маскатын уртугут. Хифу студиона Нина Чен сахасергер келетта волонтердар хамсаханнаргар бетин багатнан кирбит. Үлелевтен номно иктисылгар баттам. Мен Кытай Республикатыттан сыджарым. Бегеге дойдуғдығыр әмия маннық қамсағандар балылар. Ол күнан баран мен әпшестеріне үліға күтті батағым. Маннық әләтті волонтер боларға саламмадым. Бәм састы олардың күтті білсен, алтыған тылым байын қанатар онына жон сәрге қайтақ оларын көріп сылыптан. Онына самай сүріне дойдуға күмі болардықтан, әлбәқ тұғырдамлықтан жолдақпын. Ол самай күнді болар. Сахасирин волонтердарын қамсаханыгар омугуттан, сағыттан тұтылғы суық көхтек жан кирелер. Эдердері 16 састырттан ыларей полдақтарына самай саста волонтер Алтон Бехем. Бен білейін пенсиялырыбын, пенсионерыбын. Олды ғындар общественный өлеттен қатуыру дұрбаппын. Волонтерство дайындені круг военно-патриотической, гражданской патриотизм. Нан директорнан лекторийдары, лекция ағатшыбын. Волонтер дамытым үйсілгер барда, оны да бұл волонтердарға, бұл добровольстерге, конечно, өлек өтөгілі бар білейін, народ кейін арыңатығар тағысты бұқам сағын дейханы бұн, государство қолты берен, бұл доброволіз, волонтер ғылын білер біде үшігей. Волонтердон бағылағы жонықсаны күннеті әбілі тұрар. Бір саналақ, бір сыллақ жан түмсен дойды тұғығар ара сүлені өмірі тұталылар, күйіс кеме болалар. Білігін бір дәтерәйін кенелері соқ ұтылы бат. Бігігі неке түймек петігер интеллектуаліне оңню тұғынан кепсіппіп пет, бұ интеллектуаліне оңню жүкізкега отегір болуға болақан тірейін білден тұры волонтердар көметті соқ болбад. Тұғық бар өлдеті көрсеттен сағаланы лоқтырығар, жақтырығар тия волонтердар атын сөкпет оғылар Илья Тақ болуқтыра. Бүгін студияға бігігі волонтердар кендерін специалиға Нарьяны Григорьевны. Олан на волана пока что волна ангартен, альбах заявка туда нула робот. А то был кахан тюмектенери сумет дэхэмит? Тюмектенери дэн хасын, уже тюмектенери ха заявка бут. А че хасын бағалақтар келектерін хапылай? Бағалақтар келектерін сап. Бұйылғы үліға тара хаттын бұ қалан содуын туратыға күстәқтік бары болуқтақ, көмілігір болуқтақ, отынна жәтті өл бақ кейі бары үлілі ғай? Онына болыны өпсая сүйсчекі кейі үлілі үйдер, күхтәқтік үлілі үйдер. Оның тағынан боланы бүгін пламыдыр боланы чемпионат мира по футболу барықтақтыр, сөйбе 5 волонтер күттіні лықтақ. Оның тағынан Павадыққа болыны 1 июня бастығы поток барықтақ, оның 10 волонтеры үйді бұтан Малуғығыр. Малуғығыр. Отын атын ұлыстарға өлі лектерді болып? Атын ұлыстарға өже 2 потокқа барықтыра. Барылыр. Оты кеттің де бейін, футболға анды дұзда чемпионаққа бейі сақабы серетін волонтерді ме баран өлі лектері, оның қа сөмерді әне жақайдықтар Явка официальный сайт к подавай давтра, олкенеттен анранг Джоннор бон собеседование интервью итан с по скайпу, олан нуктал лутра сюрбе безого. Барто олор барлор. Олор, онан таханан серебряный волонтер дерме баллар. Отон нараха омуктылар ни билеллер интернет работу. Ага, ол улахан плюс полар омуктылым билеллер. Билбеджона ми барихтарын сөтті? Билбеджона, ну, нахала хата ватыр онын чынды. В основном английская, китайская. Овсена волонтер болуқтақ кей қайдақ болуқтағы? Волонтер ден добродушный, джоннер мен алам брам браган кәсбәкі, көмілігір, үті өс аналақ болынады. Қолыры волонтерге қамнас төлеметті, кенене қайдақ әйге ұғыяғыты, тардағыты? Волонтердар қамнас ұлбаттар, оның тағынан кенелер әлбәқ үшігей доғыттан олар. Оның әлбәқ ұлақан мероприятияларға күттің алалар, оның плюс болыр.
Олихин кинилер хубилансын жалдамыч. Олихин көрдө хадан көрдө көхтөк пайлара бары берен кетен. Үлени бир үрө көтүлөт ханыр кайыр болду. Ханыр кайыр кайыт. Бары көхтөк демсен бир самого курдук болан эре каядыкны бардын кайыт. Да, сөтөгөл эхе мактанабын эрияны бүгүн келени жыттабыккар. Буна тон бу эхеге этерге дылы босхо жон тугугар, нурот тугугар, исүрэк кеттен кахалан турун лавик кет ситигилек, түмүктек, макталлах буларга багырыбыт. Спасибо большое. Беге биребитин салгыбыт билеңге кемге ога арас бухалантын төхө күмүскеллеги. Тахырды согутук тугону оннота ытыкка сөптү. Төрөппү туктан чагайыр онна чугас жонгор оготун төхө эрене ден ытыктак. Кортолук токтору тагыстыбыт онон салгы төрөппү терсиналарын истеген. Билеңге оголор оттан ханны кулахан карыскалы октор дегени бун. Мен пем оголор бун кулурнар бем же жонна бем кетиче кетен көрөм. Оголор бу сылжалларга кутталлах тисаны мен олихин каян даганы ханнара бараларга эбет батыха эбетер биле төлөппөн нөңө контролду алох батыха хим бир сетен жаджак кутнада тиги уятым уже и продукты ден даганы кутталарында үйөртө жакшар постоян баки тигер тууда лехта кашите да хохта Ого, первую очередь пятиктан тутулукта. Кайтак жара, кайтак средага жараттан, кайтак табарыстары боларыптан дихандыгын мен. Ох, таңжаттан хин кем уруку кем курдук. Хин ари спокойно хаос болатынырам дианын. Хин тоголор хин биадар кедет дилья хай. Та конечно каралары юк бакпыт. А так ин ари ухана олдын бятын хин тачи хин кедет дилья. Ата терапик кихи боларын бұхытнан долгуябын бяға улагаджи хин бир. Анығы ебі ғытыр өттен телефон ден бар, ватсап ден бар, ол сетемінгер керемет өттен хембер сүйбәсікілер өт. Кенеге кемінге кәттен көрдіққан Әксала бұғымай көліхеттері жоңға олыс үчігас болылыр. Бір әттінен ол үчіге, екі сөттінен Әксала бұлығын олық бұтығар әлбе әбетін тұғыты дек қысып. Сайын оғылыру лағырғы ұтықынненне бәтер тұғы сіргер аймақтырығыр үлжейхінненне Әксала бұғымай көсіл ұспатын спесилейін істер қаянда тұғалақ болу дегенімін. Ол үйін бүгін бігеха Сахар Республикатын бұғыр сұл ұспатын аэромобиліне әтіретін байыға бұғачатын мен ұрқы коллегам Афанасий Николаев көлі. Афанасий, түйкен Дарабалек. Афанасий, тон бу буйыл рубна сиене кыргыттары сүппеттери бесил болла. Итиннен бен сурналыс бытна хинжибитин гонна Карина Чекитованы көрдө хүнгө буллаһынга меттен бу хачат бу хетнан эмелел аспетин. Анан бу жон мандык түгенге киддегана. Тул хана харылбак кана мандык түгенге кидде хайдак болуктар. Ну бастатан туран ого хагындагыны болгом тотого халы гота. Особенно хайин билигин сөтүө биремете уга олар таксалар оно же терапевттер болгомторлорун барытын оголорго уруктак. Антон арай же ону түгөн боллагана ого хүттагана бастатан туран бул астарга ийтимдерге канада оно. Полицияга быгыр сулууспага эбехет. Төхөндөн түргөндү кехиге билдер бекетин тен тутулуктак биги реагирование бит. Олехин бастатан туран районга боллагана клубага тиен этагатке багылыкка кине кечегез береседателе болар бетер бир мекени замы кечегез береседателе бол комиссия по чрезвычайным ситуациям же бастака минуталарга же ого болого быгарылдар деп экен отун бастан көрдөн бети көрдөн барыктак төп бетер тута хаста хастчасы эгер ким билдирет ол ситуациятан тулуктак хорогор Түргенді қоғы бұлылар, дазы бігі тиек бітін дейді. Хорогор, наоборот, тиек Карина бұл бұтын күрдік, оғы атағын солын тәпсен кәрлер, үт ұзу кенесе солын кейін ұлбап болар. Олеген, барта ситуациятан тұтылып тақтекі. Олеген, ну, конечно, жону үтінік организациялы атаққына, бағылық организациялы атаң ол ордук. Бастакы минуталер самай сыналы ақтар бұл. Оғаны көрдіңіз. Нәхелектер төйтері нәхтері етінік түгір? Нәхелектер нәхелекке рас болды.
Хайра нехилектер, хоту нехилектер, хоту районнар, диалог, олсы генгер, чуй организация лахтар. Сибихиха Россия спасателерин холбохуктар адем бар. Районнар, хаста районга ол отделениялар балдар. Он нынеш штатный спасателер дахпыт. Дзе он нук биреме, он нук веремет, улега белем кихибар боллағына дзе ол операция успехен девикадылар. А что тебе лучше бирный хеликай был батах? Бирный хеликай был батах, ну Россия спасательная холбахуктара хагас. Ким баркире? Ким баркире? Беги, манна жоку скаги кален уверененцев. Беги, холобур беги спасательная, бахнер уле, бахачин уле лябет уолаттар. Ами Россию спас кабаллар, он на дебе аллерин хеликтергерин, ону волонтер бахит нуле лиле. Все по фанаси бигун кален бега, бугурду. Материалы